Aaron lína lom is tá Evan ní roiil a chláisina tolcan glúnsálacha. Evan fáilte dé an thlár? Gur míle mágad, Staran cé tú féin? Tá go maiid go maigad. Evelyn sé siú a céad ó ag leirteat ar an radio ó fitas an nééig nar thug méid cuairt ar bhar scoil. Ar dús is éad gcuilga tá go faoi láthair. Buil amach chunastá i gáirí leis an dul chun cín maidir lena bheith na chuilchlás an neamhsplach. Agus an sin is féidir an coint fhí tioncar COVID ar an scoil. Kinte. So well modular dulcum keen an aine tá ag airí go hintach lin mar soldit tá mar an bhód ó gáhíle a hochtag nar a hosnig seachtar cro go maclin agus idir an dálinn tá an tríú grúp agan agus tá breis agus 8 tá 8 duine chuna bheith tusnú i gáhíle sa féhain so beg ní ag tusnú but beg gá an grúpa nu ag tusnú mar sin beg líon omlán na naltaí tréis trína chur bliana beh sé suscadí 8 dalta tá sé ionta. Sin go héintach tá sí sin chun tarlú i mí manán bh? Manor, so fi láhar tá 8 trucha agan hánig féhain istá cosig féhain im líon agus tá gar go hénta le anion na neachsirtaí agus na nuláán ar fada tar fáil agus an sin an bhríonn se cúntá da a hain den na chlórtha linn le tosnú. Is cuian am a bheith caiinte fergus ó linse gáin nar réomh an taine a bheith oscailte bhí an factas a siúil a roiint blianta agus bhí sé ag bhrálam cuian go raibh tréiscúpla bhíon dúirt sé go raibh níos mó daltaí le bheith an mar ceapan me ghilscoil nó go áitiúil go raibh rang sa bhreis nó bhd mar sin ag teach le chéile a thala sé sin ar thala. Ní héan gotíar chattá geiste so is scóil tá timppel trí ghilscoil na mór ceantar chláisina tolcanach bhfuil? Tá ina bunscoilna? Yeah, sure. Yeah, tá trí bunscoil agus tá cean eile sús tá muidí ag freistal ar an bobbal ní bhána maileach lí cúdeag ach in arthar na mí go thomláin an antra cumláin sin agus tá ghilscoil na bóine freisin níos fuidir sús agus tulach na nóg an sin I dún bóine. So tá trí tá gáscoil tá ghilscoil an cuilen hús I Maileán Tíorlaigh agus an sin ghilscoil Oliver an sin Gardún an sin na glún salach so tá chuna ceirhón scoil ach tá muid ag fáiltú freisin go bhrálinn daoine ó na scoil na béirle eáil ag asú trasna go choláiste na tulcan freisin. Tá dearan bhí tú curceist maidir leis an mudí ar an aistear I dro neamhsplachas mas mélaat mar tá lunathe an sin faoi láthair in gláiste poblbal bhaile lutral agus tá an patrún céine agan an patrún céine agan an bordigus agus lúna lí agus dún léire agus tá sian ag tuairt antaíocht dúine agus freisin an príomhúdan sin in LCC seantaí ag bunú gaiislátí so thug siise an cúnmh agus an takeíocht chuna sinine agus fostíú mé féin ar nóigh mar stúrthir, but táimead ag fás agus ferbert fi lá mar hálíonn sé táimead ag obair ar an blan forbarthe agus leistíad a cúig bliana an planeta agin ná goach mu náamh splách ach ní háir sin th ihe chuid an chuid ibre agus aineachtaí papéchas a choláú agus mar sin de so mar hálíonn tá dúirtaréis fudum léirú spéise a roiint ar hisismathirí na munscoilena na gweilscoilna sa cheantar just ag fisrú céhhéid duine amach an seo ar míon beidir smaoinmh techt go chláis na tulcan agus gur féidir an cinálín bonus a chur faoin na hirhacha go gamid a chuirteach ag an ráinna dachas mar gan sais an dócail sin seans tá de géirí gomach choíocht bhún sin fergna bún agan ach tá siad in a géirí gomach ihrecha ag techt tríd chuin so táid ag fás ní léon dat ach go bhfuil tan trocht ag léir go bhfuil ag fás ó seachtar go 8 go 3 agus an bhlíd cún tá de búla 8 godí me anfórní bhegus a gin godíir tá ag súil go bhásí sé sin de réir céile agus muid bunathe agus tá chur a bhaintá réimse lehan de ábhar siúil an curriculum taréis nachní freisin just mó daltaítá agan agus tá na hachfanní ionta sin an LCC agus tá fe sé gceistúine a bheith áráint sin list go fá like má áiríonn libh a bheith ina gcuilchlás neamhsplach céhhéid dalta go generáta a bheith tusnú I gach céad bblion an spruch I brean sé ar éileh
in our branch here Eilif tá trucking ein rang of on mar so the train so má tá seaca duine be gorang agus má héintse hair sin dron ógus tócha tá smuoine bheith mína de trucha nar tá smuoine ver sin so seacan ó nóca vinnig súl ach branch sin ar an Eilif so tá Jean Jacker níl kind of lero fashionation agam gur féidir no an tála sin a chuirtach tá mar an dógus go bhí mat gá rang grúp a de gachflin ar liad agus nadidir an mach an trí ceanna an freisin so tá mar dógus agus tá mar ag planán le na haid Darren so okay na an rud a bhí mé grá hín méid dúirt Fergus ó Lynchig bhí sé grá go raibh gaelscoil ag go mún le bheith sa mór cantar agus nach raibh sé go raibh sé fós a thógáil agus a gceann cúpla bhliain dúirt sé seo don cúpla bhliain ó hen go mé an séú rang an sin agus de bhar sin go mé níos mó éileh ar chláisna Tolkien an scoil áirithe sin níos am cén scoil atá i gceist níos am bhfuil scoil a chláiste is tóca massam gur gweilscoil an cuilim tá ann so na scoilna dag an cúnach scoil le bhar gweilscoil an cuilim i maiile an tíirlaigh an sin agus tá sé sin ag fás tá an obair déanta acu tá sé scoiláin tá ann agus Caidir an anord teachtamach agus tá siad sin tagtha in inmh mas mína tá siad tá gachrán grúp acu inis agus tá sé sin ag fás tá gweilscoil thulaach na nóg súsan sin a dún boine agus tá ag tá sé sin lán freisin tána faoineim se tána rang in sin ar fad lán agus tá tháinig daltacún i mbliana ó mé an trim so gweilscoil ó cat sanam ní fé bhór le an sin ní féile smína bhar go gweilscoil na boine go maniscail so tuach an nóg an sin a dún boine tá measca sústa an boine sanna hamlacha ach tá sé sin go híntaach agus béimeigh fás tá beag ruchtanach gin ar breis agus céad chuig dalta a bhfuil ra acu cáracha siad an bheanid agus an idicus armhan scoile an tuige nach lanadís leis an idicus sin trí gailge ar lechan dúirs. An seo I maiile lí acu deag. Okay, ní cumid mé thuí bhád mar teise gom gohfuil tionchar an bhór ag COVID ar an scoil a gach scoil in éireann agus a gach duine in éireann agus ceiste bháin faoi chláiste tócan eile mar sáolis is tóca dógur scoil a bhéir sa cúil bhín an bblionte caite go raibh plán acu agus go raibh siad tréis an muoinú áil ar tí áil chun an daire rang a chóras teach I ngach bhliain is sa scoil sin is deanneocht freisin é seo nach bhfuil? Tá sé go híntaach, na léon deirfí sin. Seas mó duine tá simach go idir gníomhú leis an gáil agus trí gáil is sa córas a dachas. Seas mó chuann sé le inbhúin natanga agus tá se an tóca leis an smuoinú sin so is maihan scéile sin gan deir be. Okay, bogam idir rá go tí COVID. Tá is a gom ghuiil tú agus for cód lacathe fósaigh múna. Tá sí fér an rá nach an bhfuil go bhfuil sé anna dút lánach a bheith ag múna ar lína le linn dín glasánna seo an bhfuil? In áire níl tá dúránnig eile leis cinnte ach tá mudí cinál an daithí ar a bheith gobar ar lína go pointe mar chumar snas ar an ggurchuige sa chéadíon glasáil siar rih an saoire agus bhí policy úsáid an ghlacha Rachel Gwyn tá mudí a gobar an Google Classroom so tá bhí na nósan imachta cinálín sucratha agus Rachel Gwyn agus tá ag déanamh lasir sin de mar cór, but tá taithí ag daoine ar conas an obair a dhéanamh ar lína agus is scoil iPad ní mud feilíon mud le cúnmh technolíochta so tá na daltaí tá sean taithí acu sean chuach acu ar na hapaní ar fad chun tuairt faoin idicus faoin cían álam so tá maithím gúil si de spás an a bhachan sin aanamh agus na múntóirí féin tá skillanna den céad scoil ag na múntóirí fashion mar sin ní mud ag fáilm gatan gonig fáilm chun seftení agus appaní nua úsáid ach den bhórcuid tá na nósan agus an curcuig agan mar sin tá ná an tuairt faoin obair más mílat. So tá seanna bhar ar fad tá muid gobar de réir an aimclór tan na daltaí checkán siad Stacklin bhín ra an meascán idir rang an a beabharlín agus tascan na tucha ach tá na daltaí gafa ó bhaidin go híthe agus bín an deis tá sé antábhad ag takeíocht mearslán de thuirtóid mar tá si scutí amach ón ó phobal na scoile agus tugann muid an takeí sin dó so tugann tá muid tuairtán ar de cuasaí foláin an sin agus ganan amach an brú chu ghoine just because nílas go catátóirlinn sa bhaile beidir go bhfuil
sure fáistí agus gatainna acu gurí deir an gléis sáile agus an chuncar an lechan fan agus mar sin de so tá gur bheith tiiscinna gur sin nach táidir travelin tá goberlin agus tan na daltaí tá go denmh écht agus na múntarí freisin agus an poblascoile in omláine. No, just honig mé cúpa tóris san maniu náisiúnta go raibh múnseoirí áirithe ag rá go raibh níos mó go bhfuil níos mó obair gasist chun a bheith ag múna haar in Italy and well like it's féidir sin is dóchatáid tú chomíocht a srisint is féidir le daine bheith roilh agus a bheith ag éileh an nummercha so tá sé tábhailta kind of dul a hir agus a bheith oscailte chuig an pointe sean nachnáir le dachar de clúdach agus wa si bh dahí an idir gníomhíocht le rang faoile tá sé éagsúil chu bheith oscailte chuige sin agus áireach faoi an cumas an rang agus mar sin de ach caiidú tá sé tábhacht ag airthirta a bhearlánta féin ní hasan sac fullh so má tá mise ag déanamh an máúlach ibre ró lán is beag a bheith an déanamh chun ceú agus takeú lena daltaí. Nu a bhain se féin ar nó mission seach sáile le páistí ar síáil in amhanscoil, so tá sé just an tábhacht amach na tuiscinna gur chéile ach is féidir bogad ará ach bheith tuiscinna agus airthúirt a gach duine le ná tá syllabus tá sumíocht clúda go gach duine ach an rud is tábhacht ná go deochmuid sláán an rud agus go mermid beá ar an aim seo. Goú le cúba agus tá an táir ina maiile lé gohfuil Latin van de mai gin an reinint mar sáid timp na tíir níl Latin van de mai acu so tá an gnééis sin a gin ar aon ó stohfuil. Tá sé géntaach na caiimrá hepar maidirlí níos túisgur, but tá daltaí tá sé cótéiscinach bhí si den sin bhí me den an rang a churáiríis bhí me beabhar lína agus tá sé tábhata go bheith ar go bhhéiteach lehan van de tepu átar bit tá bín leihananta ann agus bín sin is smuile náitiní nó mar sin de tá antálinn a maiile lí an áire í leon deis sin. Okay, I've contracted draw here in Agla. And when I'm road a date fá an Ryan education if we law her con Cairo live a glass to Tolkien, August a skull na dar level Ellen Natira. Well, to that general to know the son of Clash na Tolkien because Bravallin furting of new oil. So sin son of but the general to must that the large cohex COVID agus mar sin Solera stoke ta nurtar with the aginte is spas on a V comportation than Veruslant agus ta slam dalti third fin ortest August there now we would not lucha Rovinnik na on Shahoshruk August just toured him tro spruck Ceannscríbe níos soléire a chuirt donna daltaí mar tá siad faoi bhrú. Tá siad déanamh níl nadidir meid na gráda na riamha i gceist nó an meid orteist bunathe ag tórlúnt ach just chun éigeantacht a hacant go fad gur féidir. Tá sé dearfad le feicáil go bhfuil na pártaí helasfar ar fad ag leirt lena chéile seachas so nach raibh daoine ag roinnt ach fannig brí seo is so gona an idir an roiine dachas agus na haintas agus na múntar agus na príomhidí agus bhí brú breise á chur ar daoine. Nuair táid éigeanta fiú daigant chun sin leis an brú, so just is das eáil go bhfuil ní bhd ní smó comhaidbrú tórlíonn sin maidir leis na planaí sa roiine dachas. Okay, a while after rá mar dheanna cláiste na Tolkien bháin? Clostin Tolkien sin an choíocht búnas an rud a tamid ag glurg tamid I mún einachta a sprí faoi láthair chur le chéile an roiine dachas I gcóir leis an DDLTB an sin agus bemid ag glurg mar tamid ag fás agus tá LCC ag fás freisin so bemid ag glurg spás chun fás so sin an rud tá bhain. Louis tú bhfuil tú ag si ag scríomh an einach faoi láthair an bhfuil sé mar aim gaibh má bhain sibh an muoinú chun é bheith oscailte le go mí manhar an blion seo bhfuil mit country níos fuide she's an bháthir nó. Táid sucrhéis sa choiríocht an LCC don bblion secuin ach ina dhé sin tá is tó go bhfuil práin ag gabhar leis ag brathniú ar an ráta fáiste tá agin dearan meid tá agus an éileh ar cuasaí agus spásan ar scoil na cheantaach sin be gá le breis choiríochta cinnte.